Sraith Pictiúr a trí, Timpiste. Pictiúr a haon. Lástar múl atá ann, agus tá sé ag stella báistí. Feicimid daoine ag rithart ag leirg dídeanna. Tá scá fearingthe ag duine bhánacha. Tá cáirigh tiomáint trí lecháin uisce. Is ládas na lechan é gan éon dát. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo, feicimid na daoine laistigh den charr. Lá nua atá ann, pól agus mára, agus iad ar a mealach abhaile. Tá pól ar a ón póca go contúirteach, ag buint talamh as córáil ina charra, ach ag tiomáint ag an am céine. Is léir nach dtuigeann sé cé có amadach, dain séireach agus míoch leathach is atá a chuidúmper. Pictiúr a trí. Tiománaigh an carr suas chuig trasnú cosisithe, ach tuis go bhfuil sé ag stella báistí agus bhfuil pól ar a gcatháin, ní thugann sé faoi deara go bhfuil fear ag trasnú an bhóthair. I bhfeadach na súl, go tobann, bualann an carr in aghaidh an air agus titan sé chun talún. Tá úna an domhain ar gach duine i láthair. Pictiúr a ceathair. I pictiúr a ceathair, brostaíonn pól agus mára chuig taobh an air chun cabhair a thabhairt dó. Tá sé sinte ar an talamh, is léir go bhfuil sé gortaithe go dona. Chur an duine a bhí ag dul thar bhráid, fis ar na seirbhísí éigeandála láithreach. Is rairg tubasteach é, ní calla rá. Pictiúr a 5. Go tapaidh buíochas le dia, tagann na seirbhísí éigeandála ar an láthair. Feicimid fear an otharchairr ag sá an fear gortaithe in airde san otharcarr ar shinteán. Tá dochtúir ag feitheamh san otharcarr chun cóir leighis a thabhairt don airde. Tá garda ann freisin chun an achtra a inúcha, agus tá pól agus mára ann chun an scéal a bhíonú dó. Pictiúr a 6. I pictiúr a 6, feicimid pól agus mára is stáisiún na nárdaí os cóir an garda. Míníonn pól go raibh sé ar a gcatháin póca agus sin an fá gur bhuail sé in aghaidh an air. Deir an garda go raibh sé sin míoch leathach agus is léir nach bhfuil sé sásta le pól. Gheobhaidh sé 5 pointe píonóis agus gearrann an garda fineáil €9 air. Tá nára agus brón an domhain ar fól. Tá ceacht foghlaimthe aige anois.